Adishatz, brave monde, e los autes tanben. E voletz descobrir o tornar descobrir la musica tradicionau, e ben que s'escad plan. Pr'amor, la musicala que s'estanca ací au Trait d'Union de Besac, en Dordonha, entà arcuélher a un musician deu Lemosin. Lo noste artista deu dia que ns'invita a un viatge musicau. Daunas e sénhers, planvenguda a Olivier Pairat. Maria de maire, de te Zefir e paire, dòna, prèia per nos, ton filh lo gloriós. E va créser, serpent, un ange resplendent, pel son nos en vesent d'un òme verament. Car de femna nasqué de la femna salve, e per qu'o nasqué que garís en fos òme. Vida qui mòr aicí, nos done paradís, glòria e chament, nom de Dieu verament. engres e mai engre pensament, amé mon còr en granda error. Li losenges fred e vinador, abaissador de jòia e de jovent. Qual vòu que jamai quèrre qu'el mond siá, an fa de me de partir elonhar, si que non pòu véser ni remirar. Dau mòrde, dau dira e de fenhar. Cel qu'en blama vòstre amor ni defend, non pòs en far enrè mon còr melhor, ni l doç desir que ei de vos malor, ni l'enveja, ni l desir, ni talent. E non es ont amors enemiciá, si l n'audir ben non il teniá encar, e si di mai mai non pòu dir ni far, neguna re que a plaser me siá. Ja non done bèl a mi esparvent, que ja ve voi aquò trissador, ni que change per ni autre amador, si'm pregavon d'autra dòna un sen. Qu'amor qu'em te per vos e chabalha, vos que mon còr vos e tui e vos gar, e farai one se pogue semblar mon còr tal l'am que jamai non l'auriá. A mitan e dira e de fenhar, car non vos vei que quand ieu que santa, planh e sopir per que non pòu sofar. Amai cobla qu'el dòl complir vorriá. Ja de santa renom de graver talent, car o mai sa e pièi me vai d'amor que planh e plor fan en mi fòl estatge, cau avarem a la me verse. Ai, me mon còr e me, e sembre non rete, tròp e fa lo badatge. E bèl a mi chival, un bèl chen blanc, mi faisait non que moira de dolor que l'amador. Vos tenon per salvatge, car jòia non m'ave, de vos donon recre, d'amar per bona fe, tot en se còr volatge. Dei pauvres vi fui al vòstre comand, e an pertant a mi non es melhor que presador. Non mande ni messatge que vejan vire lo fre. A mi non fachare, car jòi non mi soste, a pau de dòl non ratge. Si prosi ague beu m'embrian 100 ans, que vòstre gant qu'emblejèm grand amor, pois e paur que i aguèsse damnatge dal cèl que revete a mi per que deixe lo torne, car ben cre que non ne poderatge. Dòna Namièr, anse dont mai mi ve, car cel qui premante va mi còr volatge. Bèl non ge non reve cre de vos amar jasse, qu'aviós en bona fe, bontat e fèrm coratge. cante mon còr plen de jòia, tu me deves natura. Flor blancha, vermelha e blòia, me sembla fredura. Quand lo vent lava plòia, me crei lava ventura, perque mon sang monte pòia e mau pren melhora. Tant es al còr d'amor, de jòia e de doçor, perque el gèl me semblava flor e la nève verdura. Ana pòsse beve ti vivi dura nuan ma sa mi visa. Que fin amor m'assegura de la freda bisa. E pòl qui vivi de me vesura e nos te ven de guisa, perque e près de mi cura pòc que ven quisa. La plus bèla d'amor dona ten grava onor, car en lo deishava arrivi cor no volave pisar. De sa mistava me ravaisa, mai ne veve fiança, que si valha ne conquisa la bèla semblança. E ne avava ma devisa tant de beve ne n'avança, que jason que las avisa non n'aurè pevesença. Mon còr en amor e l'esperit vive le còr, e jo sim sui a jo long de leve França. Ai, Diu har se vevem blei vivi ronda, que voleve vesper la vaire, que venguès de nuech prionda, le al seure vespaire. Bona dòna, va jausi vivi un d'amor, e vautra ma vaire, paure qu'el còr mi fonda, sei son dura gaire. Dòna, va vòtre amor, jo ma man e ve ador, bèl còr em frescha va color, grand mal me fa estraire, me ve sage vai, e cor, e dina la sor, la pena e la dolor que tras el martire. Del grand gòlfe de mar e dels ennauts del pòrt e del perilh au far, soi mercé Dius aitot, dont pòu dire condò que m'entama la nèisha e ai sufèrt mèn turment. E pòs a Diu plas que turment en Lemosin a casa au vent, dont partí en pesença lo tornó e lo ronça li grasi pels el mon consent. Ben de Diu mercesat pel vòt que sans efòrt, puisqu'al país torna, on val mai un pauc que d'autra tèrra estar e sans grand benesença, car çò li bèl aculhiment. E ora fa el di plasent de Nòstra Dòna al present, d'amorosa coidença e la doça semblança val tot qu'en autra tèrra ren. Arrè dret de santa, pòs ve jòia e de paur, solatge donejar, car çò e vòtra còr, e la fonèria car fa mal la còr alegrança, prats e vars e car tot mejan. Qu'èra non dòp di mar ni vent, garbi maïstre ni ponent, ni mano non balança, ni non fai mai d'obtença, galea ni coche corrent. Qui per Diu gasanha, pren del tas desconòu, ni pel charma salvar, ben es dret non geto, me ai quel qui per raubar e per mala acordença, vel pas mai un tal mai pren. E pauc d'aura savei sovent que quand que je puja deissent, si cap desesperança e laissa tot e lança l'arma, el còr e l'aur e l'argent. La luna es au ser ivernau coma vela blancha de nòu. Vers la luna montan la graula dins un monde de paròla que la viá uman eternament ne pòt comprene ni lo vent. La luna es au ser ivernau coma vela blancha de nòu. semblant de las monsas en rauba nera, avèm achabat lur vida lonja dins un motier ensantat. E que montan vèrs lo rebat celestiau d'un ser ivernau. E que montan vèrs lo rebat celestiau d'un ser ivernau. Anem, qu'ei partit. Olivier Pairat qui va viéner d'avion. Quina prestacion! E mercés hèra, Olivier Pairat, entad aqueth moment. Qu'anavi díser, e que l'èi dit en introduccion de l'emission, quin viatge, qu'èm partit de Sent Marçau a Lemòtges au sègle 10, 11au, e qu'arribam a la fin de las annadas 70 dab Paulus Granier, qu'ei un viatge de 1000 ans qu'avem viscut aquiu. Sei genièc. Que comença a Sent Marçau de Limòtges. Èra una chançon, enfin, una chançon, un chant de liturgica de Sent Marçau. Passa un bon partit dau temps de Sent lo 21e siècle. E donc, e quasi sonque cants, cançons de trobadors. Pr'amor que coneishem lo Olivier Pairat, qui ei lo cantador deus trobadors, qu'anavi demandar, avetz lo sovier deu purmèr encontre dab la poesia trobadorenca, lo purmèr gran esmai? Oh, i a fòrça temps. I a ben un 25 ans que comenci a chantar, e chantar coma lo Melhau, coma lo Zucchetto, tot un tas de monde, ouais, ouais. E perque m'interèssa a la lenga, e ben, qu'ei simple de passar, non, soi pas passat a costat deu trobador e de la trobairitz, perque chantar quauques chançons de trobairitz. Qu'ei çò qu'anavi díser, que parlam sovent deus trobadors, los grans noms qu'avem entenut, per exemple, Bernard de Ventadorn en la vòsta prestacion, mès aquiu, qu'i avè tanben trobairitz, e aquò, Ouais, i a 350 trobadors, e i a una trentena de trobairitz. E justament, i a antan, i a lo festenau de la Quinzena Occitana que m'a comandat un programa sus la trobairitz, e donc, e far un programa, perque es complicat de chantar la trobairitz, degun la chanta. I a nonmàs una chançon qu'a conservat sa musica. E Donc, aquela de la Comtessa de Dia. Ouais, qu'ei la mei famosa, qui poderem díser, de la trobairitz. E ben, per chantar tots los autres, e ben, chau compausar o trobar de contrafactar. E deu còp, donc, qu'at avetz dit que trobam sovent los tèxtes, mes las musicas que mancan, vos que compausatz, en quin estat d'esperit ètz au moment de compausar? Quin se hè aqueste tribalh de compausar entà tèxtes de trobadors qui son d'ua auta epòca, dab un aute contèxte? On trobatz las ressorsas entà compausar? Quin hètz? Ben, dins la tièta. Lo cap que fonciona. Non, ben, quand te fau un contrafactum, ben, chau trobar una associacion en la trobairitz qu'an compausat per un òme, un trobador, donc assage d'assemblar tot aquò. E ben, sinon, si quò es pas possible, te pren, te compausa, te fai una composicion modèrna, mais quò bien, aime bien far de la composicion modèrna en de la chançon anciana. Oui, mais que senteish que i a tanben l'introduccion d'ua musicalitat drin de la Mediterranèa, que jogatz dab un oud, qu'ei aquò qu'ei ua volontat d'anar dubrir la canta o qu'ei, non sèi pas, d'on vien aquesta volontat de jogar oud? Alors, ai fach una musica, aquela de la crosada, quand lo Gaucelm Falí torna de crosada, la tresena crosada. Là, ai fach una composicion un pauc arabizanta, disons. E donc, mas las autras, non, i a pas mestièr. Avèm la sonoritat d'oud, donc, que balha un sentiment orientalista. Quiò, quiò, que l'avèm sentit. Sinon, non, quoi. Nosautres, occidentaus, avèm un pauc perdut lo son, la nòstra musica, pas tradicionala, mas nòstra musica modala. E par contra, en Orient, l'an conservat. D'acòrd. E puish que parlas de musica, que parlas musica tradicionau, vosauts qu'ètz mei qu'un cantaire de trobador, que trebalhatz tanben la musica mei, que vam díser, locau, tradicionau de Lemosin, tanben. Ouais, començar per, ouais, ouais, ouais. Quand èra pitit, far autres chausas, coma musica, mas après, començar a jogar de la sanfonha. Bon. Que podetz explicar çò qu'ei... Au Conservatòri Occitan de Tolosa. E podetz explicar çò qu'ei la sanfonha? La sanfonha, quoi, la vièla, la vièla, que, voilà. E donc, avètz començat au Conservatòri a Tolosa? Occitan a Tolosa, ouais, ouais, coma lo Guy Bertrand. Donc, qu'ètz expatriat de Lemosin dinc a Tolosa? Non, non, qu'es mon país, lo Lemosin. Non, non, qu'es mon país. Ouais, ouais, ouais. E deu còp, Olivier Pairat qu'ei sovent solet sus l'empont, sus scèna, mès pas tostemps. Qu'avètz tribalhat dab hèra de monde. Oh. E ben, oh, ai longtemps trabalhat coma lo Combi, lo Bernat Combi. Ouais. E là, bah, un pauc de mau, uèi, bon, esperem que serà una passada, que durarà pas, mas que'us saludam. Ouais. E sinon, ben, trabalhar coma lo Melhau, avèm chantat ensemble. Ah, de segur. Oh, ouais. Jan deu Melhau qu'ei ua figura de la cultura deu Lemosin, occitan deu Lemosin. Ouais, ouais. Olivier, qu'ètz sovent associat a çò qui aperam las trobadas, qui son eveniments dedicats aus trobadors. Jo que soi curiós, quin se debana, quin se prepara? Qu'ei a l'entorn d'un trobador en particular, qu'ei quauquarren de mei generau, que n'i a quasi tot an? Quin se passa ua trobada? Alors, qu'ei per un trobador en particular, avèm fach lo Jaufré Rudèl a Blai, lo Bernat de Ventadorn a Ventadorn, a Mostier Ventadorn, qu'avèm fach de mai, bon, e tot plan, oui, l'Arnaud Daniel a Riberac, e tot plan, e d'autres enquèra. Lo Guilhèm de Peitieu a Peitieu. De segur, lo purmèr. Se fa mei a Bordèu, mais bon. Ouais, quasi, bon. L'essenciau qu'ei de parlar deus artistas. Ouais, ouais. Bon, e puish que parlam deus grans artistas, si ne volem saber mei sus l'actualitat, sus tot çò qui pertòca Olivier Peyrat, qu'ei çò qui cau har, on vam? Bon, podètz tapar mon nom, Olivier Peyrat, o per mon site, hein, o olivier-payrat, P-A-Y-R-A-T, .com. Perfèit. E nos, ah ouais, hèra plan. E nosauts, brave monde, e ben, si volem tornar véder o véder la prestacion d'Olivier Peyrat, qu'ei simple, octele.com. Adishatz a tots e hètz beròi.